Tu caan ahcun i a tawpnak in kharsak dingah le khi ziang kan ti ding, forhfialnak tawite khal in simsak dingah U Vai Adelaide lam ihsin kan Chin Community Australia pi i kan Vice President khal a si, CCRS, CCRC palai khal a simi Pa Vai Laisak kan rak sawm ta hrih ding. Ka lungawi. Hi tuzan hi ka background tla hi a dang deuh i phun dang tla in rak ruat ding ti ka ruat rero e. Hi kanmah Australia diktak ka si ve ko ti kha ka run sim aw duh si cu. I lungawinak tampi kan nei tuzan caan ah si, hiti vek tein cuap le cilh zet in run tuahmi a si i kan mipi tla hi lehlam ah rak kim lo tla nan um ding, thei man lo tla nan um men thei. I cumi karlak ah hiti vekin tuzan caan ah a rak hmu sun le a rak tel sun in sumpai tete siseh, nan rak thawhmi par tampi lungawinak kan nei timi te kha ka run sim duh si. Hi tuzan hiti vekin Pathian in lam in hruai i kan khua le kan ram hrangah ziangtin ha kan ṭantlang ding timi te ruat khawm in hiti vek i caan ṭha kan hman thei tla hi Pathian lam hruainak a si i, hi hmailam caan ah tu i kan miphun, kan u le kan nau cu a kum tel deuh thaw kan si thlang, kan riahsiat caan, kan mangbang caan taktak a si. Kan vaivuan ngaingai kan miphunpi hi timi kha zokhal i theihmi kan si. Curuangah u le nau, nang le kei kan tundin awknak ding le ke kan kartlangnak dingah napi khurkhua kan ruah a ṭul i pakhat le pakhat soisel awk le pakhat le pakhat cutin kan rak ti si, cutin kan rak ti ko nain ti vek tla online tla a um phahphah kha vek tla kha um riai loin soisel awk ding caan a si lo. Thil a simi a si ṭheh zo. Ziangtin ha hmailam ah ke kan kar ding, ziangtin ha kan funtom awk ding timi sawn thinlung ruah ding. Pakhat le pakhat soisel awknak le pakhat le pakhat cutin, cutin, khatin ti vek kha zohman thinlung ah kan pai lo pei timi te kha kan Falam hnahthlak a simi hmuahhmuah hnenah cumi te cu ka run ngen duh a si. I ziangtin saw kan tundin awk ding, ziangtin saw kan sawmdawl awk thei ding ti zawng lawng kha kan thinlung ah ruat in kan ti theinak zawn cio ah sum le pai ti theimi in sum le pai, thlacamnak ti theimi in thlacamnak thawn siseh, a ṭuantu in krawng lam ah siseh, ṭuannak in siseh, thu le hla i kan forhfial awk theinak ding a ṭha lam in siseh, forhfial aw in a ṭha lo lam le ngai nuam lo zawng kha kan Falam hnahthlak a simi kan zaten kan hruaitu, kan rinsanmi policy thokin a tenau bik tiang kan hmang hram lo pei. A sawmdawl awk zawng le a ṭanpi awk zawng le a ziangtin ha kan tundin awk ding ti lam sawn kha ruat khawm in hmailam caan ah ke kan kartlang pei timi kha himi online tu i a um lomi siseh, a rak thlir lehtu siseh, kan Falam hnahthlak mi hmuahhmuah hnenah cucu ka run rel duh a si. I kannih khal hi ti kan sum le pai hmuhmi tla ti tham lo a si ko. Sihmanhsehlaw kan ti thei tawk te Australia lam i kan rak ṭanlaknak ve a si i, thaizan lam khalah remcang a si ahcun kan rak lang sal ding i, a hleice in hitawk Australia a ummi kan mi le kan sa nasa zetin thaizan lam khalah ṭan la in tha kan thawh cio pei ti tla kha ka run lo sawm bet duh a si. I kanmah Australia lawng si lo, hmun dangdang ihsin siseh, a rak pe duhtu nan um a si ahcun pek ringring a theih timi tla kha ka run rel duh bet a si. I tuzan caan nih a pe cotu siseh, tampi lungawinak kan nei. Hmailam caan ah kan khua le kan ram Pathian in lam in hruai ding i, a ṭha bik sawn in Pathian in lam in hruai sawn ko ding timi te kha ruahsannak tumpi nei cio in ṭan kan la vingvo pei uh, tlang cio vingvo pei uh timi te kha ka run sawm aw duh a si. I a tawpnak lam ziang. Si, a tawpnak kha kan run khar leh ke. Okay, okay. Cun si. Tampi lungawinak ka nei.